Salam alaikum and uh, good afternoon everyone. So let's begin our club with Umikita Al-Fatiha. Okay. So um, I just checked uh, one class previously, uh in your future. eh? Okay, I think uh, so many of you haven't take verify your attendance here. Okay, don't forget to take your attendance for for your class today on New future online class. Okay, so can you see my slide? Okay. Boleh. Thank you. Okay, so uh, today we're going to let another topic okay a uh, topic two uh, on chemical equilibrium okay so before that i think i need to recap uh, uh, first what you have learned uh, in chapter one. okay chemical kinetics okay the most important parts for chemical chemical kinetics are uh, of course the first part is um what is actually rate of reaction okay how you re, um, how you relate the concentration uh, with the time and then um kita masuk pula after that you pergi pada differential rate law okay macam mana you buat and then kita start masuk pada integrated rate law okay no first rate law dulu kan what is the rate law okay when rate is equals to k uh, over uh, k concentration to the power of um, the order of the reaction and then kita pergi pula pada integrated rate law okay so for integrated rate law ni uh, you have to know that um, apa yang you belajar before this uh, the uh, three uh, order of reaction we have zero first and second order so apa dia punya criteria for that uh, zero first and second order Okay lepas tu baru dah habis tu banyak calculation kan And then you akan masuk uh, You start masuk on the Arrhenius equation Okay effect of temperature kan So kita akan masuk Arrhenius equation On that part uh, you are dah start pakai uh, uh, the gas constant R Okay but there uh, uh, on that topic uh, You are using uh, R 8.314 Joule per mole per kelvin Because um, later when you learn on topic 2 ada juga equation yang kita akan pakai uh, gas constant R. But here we will use R equals to 0.0821. Okay, nanti saya akan tunjuk lah. Okay. And then after you dah belajar Arrhenius, you pergi pula pada reaction mechanism, right? Okay. When we have uh, slow and fast reaction, elementary step tu. And then for, from, from there, the slow reaction uh, is actually the Rate determining step, where kita dapatkan the rate for overall is from the uh, from that slow step, okay? so, secara overall lah, okay? So, I hope um, it's very clear because this uh, topic, topic one and this topic, topic two akan masuk dalam your test, okay? And for your quiz this week, okay? Um, perhaps maybe we, uh, saya akan start uh, on Uh, Wednesday after semua kelas dah habis tutorial Okay and normally saya akan pilih a few days lah So you boleh pilih which day yang you rasa paling you selesa untuk jawab Okay saya akan bagi bagitahulah nanti maybe at least a day before Maksudnya selasa lah kan ah. Ha. So at least saya akan bagi bagitahu uh, macam mana cara nak jawab dekat mana Cuma what topic, subtopic Saya dah tahu before this Dekat dalam um, Masa introduction tu eh, you tengok balik lah Tengok video atau slide yang saya bagi sebelum ni eh Okay, without further ado, let's continue with the topic two, chemical equilibrium Okay, so this topic are compared uh, by Madam Nur Fariza and also Madam Asia Okay, so uh, I think this topic uh, lebih pendek daripada chapter 1 Okay, we only have five subtopic, okay First is concept of equilibrium, and then equilibrium constant, reaction quotient Q, and the direction of change, and the application of equilibrium constant and factors affecting the chemical equilibrium. Okay, first, two point one concept of equilibrium. So at the end of this subtopic, okay, you should be able to explain what is dynamic equilibrium for a reversible reversible reaction. Okay. So, um, first thing first, you have to know that most reactions proceed through two types of reaction where we have irreversible and also reversible. Okay, so for irreversible, so the reaction takes place in one direction. Okay, yang biasa you pakai lah sebelum ni is only one direction. Maksudnya from left to right. Arrow dia kan, satu arrow saja, Exclusively and proceed to completion. Whereby normally for this reaction, it is application of limiting reactant You belajar last uh, semester in chapter 1 Okay you belajar limiting reactant, access reactant kan uh, This one akan ada uh, case dia adalah irreversible Okay so meaning that contohlah for example here For NH3 plus uh, oxygen for example oxygen is the limiting reactant So maksudnya kita tahu dia dah habis digunakan So dia akan produce product lah Sampai oksigen tu habis Okay Itu ah, maksud uh, Irreversible lah Dia only one direction Okay And it occurs in open system Okay And the sign is uh, Single arrow macam so, ni lah Arrow Cuma ada satu saja arrow lah One direction saja Indicates direction is irreversible And this is uh, the example Okay So how about reversible? So reversible direction takes place in both direction. Okay tadi satu je kan and does not proceed to completion. Maksudnya dia ada dia patah balik. Okay. Arrow dia mesti ada reversible and dia takkan ada uh, tak complete lah. Dia takkan complete. Okay. Maksudnya bila you produce that product and then product dia akan produce kembali balik kepada reactant. Okay, itu yang maksud je does uh, not proceed to completion Dia sampai ke sudah lah, dia akan patah balik, patah balik Okay, so this uh, normally occurs in closed system uh, So paling senang kalau you nak imagine Let's say if you have a one uh, water bottle Saya tak ada contoh pula kat sini Okay, water bottle, you ada bottle kat situ um, Concept of uh, Apa dia namanya? You belajar last semester Condensation Okay, uh, evaporation and condensation. Okay, air, you ada evaporate naik ke atas, tapi sebab ada penutup kan, so end up lama-lama dia akan turun balik. Okay, uh, evaporation from liquid to gas. Okay, evaporate jadi wap and then after that at certain time dia akan turun balik. So daripada wap gas, okay, vapor turun balik menjadi liquid uh, condensation, right? Ah, uh, this one occurs in closed system lah, system yang tertutup. So that's why dia boleh berlaku, sorry, the reversible process. Both direction, yeah. So that's why sign dia dalam bentuk macam ni lah, reversible. Okay. Reversible changes often reach a state balance. Sorry? Which equilibrium. Ada siapa yang tengah bercakap ke tu? Sorry, sorry. Okay. So uh, the reversible changes Often reach a state of balance Or equilibrium Dia sampai satu tahap uh, Dia akan reach satu state tu Dia akan constant uh, So that state of balance Atau constant tu Kita panggil dia equilibrium Ini yang you akan belajar Dalam chapter 2 Okay So this uh, is the example lah Production of ammonia From nitrogen and uh, hydrogen Will produce ammonia So ammonia Dia boleh patah balik To produce nitrogen and hydrogen gas Okay. So, kita ada mention about equilibrium tadi kan. So, equilibrium is a state in which there is no observable changes in the amounts of reactants and products as time goes by. So, here basically uh, dia bukan tak ada reaction yang berlaku. Sebenarnya ada reaction. Okay, cuba because of dia reactants produce product and then that products will uh, reverse to produce uh, the reactant again. So dia akan ada je. So that's why macam you nampak tu macam tak ada perubahan lah. Okay. Sebab dia punya, dia pergi ke depan and then dia patah balik ke belakang. Okay. So that's why dia, dia mention kat sini no observable changes. Bukan maksudnya dia tak ada langsung pergerakan. Okay. Itu tak ada reaction langsung kan. And dia ada reaction. Okay. It just that uh, the amount of reactant and products tu sama je. Itu maksud equilibrium okay and there are two types of equilibrium we have static and also dynamic equilibrium so for static equilibrium of a system whose part are rel relatively at rest such as a balance okay so kalau you imagine balance ni you letaklah berat kat sini so dia akan turun ke bawah kan so kita nak balancekan balik so you letak balik kat sini end up dia jadi balance so bila dia dah balance tak ada pergerakan apa-apa okay that's why dia kata relatively at rest dia maintain macam tu lah. But for dynamic equilibrium, it is achieved when the rate uh, forward is equals to the rate reverse. Remember you have learned uh, in chapter one about the rate of reaction. Normally, okay contoh kat sini. Kita uh, contoh kat sini lah. First you belajar irreversible reaction kan? Okay. So normally kita tahu kita baca what is the rate of reaction so rate is equals to k and h3 to the power of m darab dengan oxygen to the power of n macam ni je kita baca kan because this is the forward reaction only forward reaction okay but bila you pergi pada reversible reaction dia reversible okay so bila reversible so rate forward is equals to rate reverse bila value of rate tu sama then dia akan achieve dynamic equilibrium. Itu maksud dia eh. So kita akan more focus for this part lah. Okay, dynamic equilibrium. Okay. So maknanya apa yang you belajar actually tak adalah tinggal terus daripada chapter 1 tu. Dia ada sebenarnya kesinambungan dia lah for this chapter. Okay. A reaction is in dynamic equilibrium when the rate forward is equals to the rate of reverse reaction ni tadilah yang saya mention eh. So the concentration of reactants and products remain unchanged at this uh, state eh bila di equilibrium tu concentration reactant dan produk dah tak berubah remain unchanged okay remain unchanged not necessary equal tak bermaksud sama maksudnya contoh the reactants concentration dia is 10 okay mol per liter and product maybe 5 contohlah eh mol per liter 50 lah 50 patu produk lagi banyak lah kan ah ha, 50 So Uh, as the time goes by Dia akan kekal 10 Yang ni akan kekal 50 Bukan bermaksud Dia mesti ni 10 Sini kena 10 juga No Okay Ni, ni maksud statement eh yeah. Not necessary equal tu Tak semestinya value tu sama But For that uh, State Dynamic equilibrium The volume oh, Sorry The concentration are Remain unchanged Tak berubah Maintain Dia constant lah Okay So the equilibrium can be achieved Either from Sorry from the reactants or the products. Okay, and then other properties such as pressure and color are also constant. Okay, look at this example. Okay, so this one is N2O4 to produce NO2. Okay, boleh patah balik lah uh, untuk produce uh, vice versa. Okay, here the N2O4 is colourless gas. Okay, asal, original dia tak ada colour and then NO2 dark brown color. Okay, let's say if you read like this. Initially, okay, okay, dia start to produce NO2. NO2 tadi warna dark brown kan. So warna dark brown asal dia colorless, dia akan keluar juga color. We, maybe we can say that is very light brown color. Okay, initially kan sebab baru ada sikit je. Okay and then as time goes by okay so now you punya warna dah makin pekat sikit because you have uh, more product uh, being formed this NO2 okay so sama jugalah as you proceed uh, time goes by so maknanya warna dark brown tu makin banyak okay ni kita baca from left to right But we also can produce from NO2 to produce back to the colourless gas where you akan baca from here to here. Okay, meaning that let's say lah you start with the dark brown, okay, and then lama-lama dia makin kurang sikit colour and then makin kurang and then makin kurang. Tu maksud dia. Okay, it just that pada waktu dia equilibrium, normally dia akan berada in between. Contohlah dia mesti ada kat tengah-tengah ni. Equilibrium biasanya, dia berada di antara tengah-tengah tu Okay So, kita tengok contoh kat sini eh uh, Let's say, kita, macam mana nak kita nak tengok Dari segi graph, kita baca dia punya reaction tu Okay, let's say we have a plotted graph Okay, rate versus time Okay, bukan concentration eh Rate versus time Okay, the yellow color is the rate forward Okay, the orange, orange ke ni Okay, orange color is the Uh, rate for reverse fraction. Okay, remember forward. Yep. So this is forward, maknanya N2O4 kepada NO2, reverse NO2 kepada N2O4. Eh. Contohlah macam tu eh. Okay, so initially only forward reaction takes place. Okay, sebab initially logiknya lah You are the reactant sahaja kan Product tu tak ada lagi So of course initially only forward reaction takes place So kalau you perasan Kalau ni rate kan maknanya kat sini ada value Betul tak? So how about the reverse initially the zero lah kat sini zero lah for example So yang ni zero this one is the reverse Sebab initially kita start dengan forward Okay and then As the forward reaction proceeds It makes products and uses reactant Kan kita gunakan reactant You belajar uh, dalam kinetics juga kan uh, <coughs> kalau uh, you nak plot graph fractal kan memang graph dia curve turun bawah kan. Okay sebab kenapa dia turun bawah? Sebab dia consume. So of course dia akan berkurang. Okay so for this part okay as the forward action process it makes products and uses fractal. Makes product okay kat sini product dah start produce. Okay that's why uh, dekat bahagian red reverse ni okay dah ada dah something here. Okay. Allah sorry. Tak tahu dia automatic pula bergerak ni. Okay and then because the concentration uh, of reactant decreases, dia kan dia makin berkurang. Okay so makin berkurang here. The forward reaction slows. Dia dah start makin slow. Okay dia tak ada lah macam nak dapat very steep turun macam tu kan. Tak ada. Okay so um, kalau tengok kat sini dia slowly curve. Okay, as the product accumulate, dalam masa dia turun tu, dalam masa yang sama produk pun akan increase. Okay, so the reverse reaction speed up. Yang ni akan jadi speed. Speed up, yang ni akan slow down. Okay, sampai satu tahap, okay, eventually here at this part, the reaction proceeds in the reverse direction as fast as it proceeds in the forward direction. Sampai satu tahap, the rate dia tu akan jadi sama. Okay. So, rate dia sama. At this time, the equilibrium is established where the rate forward is equals to the rate reverse. Okay? So, once equilibrium is established, the forward and reverse reaction proceeds at the same rate. Biasanya let's say ini starting point dia untuk dia um, sama kan? Uh, dia punya rate forward equals to rate reverse. Biasanya and then as time goes by, dia akan sama saja rate dia. Akan constant. Okay? So in this case, the forward and reverse reaction proceed at the same rate. So the same rate, they can stay constant. Okay. So clear eh. Macam mana nak baca graph ni. Okay. Maybe I repeat lah eh. Um, ayat yang simple. First initially rate of course rate forward yang akan start dululah yang akan ada value kan because of kita start dengan red turn. Okay so dia akan start rate tu sangat laju. Okay, bila dia menurun kat sini, okay, dalam masa sama dia akan start nak, dengan, nak naik. And then dia akan turun slow kat sini dalam masa sama yang dia akan speed up juga. Sampai satu tahap dia akan ada jumpa satu point di mana, okay, rate forward is equals to rate reverse. Kat sini lah point ni lah adalah equilibrium. Kita banyak nak belajar is on this part. Equilibrium tu eh. Okay, so this is rate versus time? Rate eh. How about concentration versus time? Okay, so tadi rate, now concentration. Okay, so if you still remember, saya ada mention tadi dalam satu statement. Sekejap ayam mana tadi. Ya. Yeah. Concentration of reactants and products are remain unchanged. Not necessary equal. Tak semestinya sama. Okay, color rate dia boleh sama because rate forward is equal to rate reverse kat sini lah dia punya dynamic equilibrium. Okay, however for concentration is not necessary equal. So kalau you tengok balik pada graph, okay, you tengok graph kat sini, ah ha, kat sini, this point rate is equal. Rate forward equals to rate reverse here, this part. How about concentration? concentration for this example contoh eh N2O4 and O2. So kita kita normally baca memang from left to right. So now we assume this is reactant, this is product lah. So normally memang kita maknanya starting point N2O4 akan bila reactant dia yang akan consume, betul tak? So maknanya dia akan ada dulu value tu. So concentration that's why kalau you perasan N2O4 is the blue color, dia akan graph dia menurun. Okay. While NO2 product initially tak ada product lagi kan. So that's why dia akan start from zero. So dia akan bernaik. Okay. So case dia sama. Dia akan achieve juga uh, one point of equilibrium is just that here uh, dia punya uh, concentration NO2 and also N2O4 tak sama. So that's why dia tak akan bersentuh kalau you tengok rate tadi dia akan bersentuh sebab dia mesti dapat sentuh lah sebab rate forward is equals to rate reverse. However, for concentration, kat mana kita nak tengok equilibrium dia? At certain point, kat sini biasanya, okay, tak semestinya kat sini, saya akan tunjuklah eh, kalau ada melibatkan data, you akan dapat satu point where Uh, both NO2 and also N2O4 dia akan start constant. Contoh kat sini contoh ni produk kan. Eh? Contoh tadi saya cakap lah this is 50 molar concentration. This is 10. Mula, Okay Dia start turun Sini sepuluh End up mungkin kat sini pun sepuluh Kat sini pun sepuluh Kat sini pun sepuluh ha, Itu maksudnya dia dah start constant betul tak Kat sini dia start lima puluh Okay sini lima puluh Lima puluh Lima puluh Okay dia dah start constant Maybe kat sini Empat puluh Kat sini maybe dua puluh Contoh So Bila dia dah turun Dia dah start constant That's why kat sini This At this time This is The Dynamic Equilibrium As achieved at this time Tu maksud dia eh. Okay. So dia kata kat sini, once the equilibrium is achieved, the concentration of each reactant and product remain constant. Remain constant. Okay. But are not necessarily the same. Tak semestinya sama. Okay. Jangan confuse lah. Jangan macam concentration pun kena juga graph dia bersentuh macam ni. No. Yang bersentuh macam ni adalah for rate versus time. Okay. This is concentration versus time. Okay. Ha, ni kalau you nak lebih jelas with the value lah. Okay contoh we have a uh, experiment okay red color to become blue okay so you tengok kat sini masa ada masa kat sini red blue okay dia kata kat sini at 110 and 120 second here masa ni eh 110 120 second red and the blue molecules no longer change. Okay Where equilibrium has been established Okay kalau you tengok Okay dia start menurun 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 Betul lah rate menurun kan Sebab dia rectan And blue Dia start from zero Dia akan menaik Okay so because of The The blue color is product Okay betul lah kan So you tengok kat sini 0.117 0.17 Okay dia start concern Tapi but then dia ada naik lagi Okay and dia barulah dia ah, ni Kat sini dia dah concern Dia start concern dekat sini lah Okay at point 90 But even though this uh, The blue color has already constant You have to check whether the red color Are already constant Rupanya bila tengok at 90 belum lagi Dia naik lagi, naik lagi Dekat sini baru constant Eh sorry naik pula like, turun So dia start constant dekat 110 Okay so walaupun blue ni dia constant dulu But then kita nak uh, To determine the dynamic equilibrium Where both constant At the same time You starting dia. So kat sini lah starting At 100, 110 And seterusnya lah Until 120. So the Equilibrium established at around This time. Tu maksud dia Bila you plot graph. Okay So you akan dapat lah Sorry. Saya tak boleh Padam lah ni Okay. So bila you plot Graph. You akan dapat. Dia tak akan Berjumpa pun. Sebab you tengok apa. Value dia tak sama Pun kan. 0.164 0.018. Sampai kesudah dia takkan ada crossover kat situ. Okay but then kat mana yang dia constant around here lah. 100, 110, ten and 120. Okay, so clear eh. This is concentration versus time. Okay, so equilibrium can be achieved from either direction. Maksudnya sebab because of the re reversible kan. So it can be achieved either from reactant or from product. Okay. Let's say lah kita start with NO2. Meaning that you nak baca NO2 di ke sini. From right to left. From right to left. Okay for this part. So meaning that NO2 walaupun dia kita tahu initially dia ni sebenarnya produk tapi bila kita baca NO2 to produce and to offer meaning that NO2 tu adalah reactant in this case. Okay, so that's why you kalau perasan the graph for concentration versus time The NO2, dia akan start to decrease Betul tak? Betul tak? Betul lah kan? So kat sini NO2 tu dia start consume And N2O4 initially dia tak ada, so zero kat sini So dia akan start to increase At, at, at certain time akan ada achieve equilibrium lah point tu Okay, equilibrium point tu akan achieve kat situ Okay and bila kita cakap can be achieved from either direction how about let's say from left to right So N2 this one yang uh, consume right so dia akan menurun N2 o and n O2 product will be produced so dia akan naik Okay so walaupun you tengok you tengok balik sebenarnya graph dia Graph dia tak sama pun betul tak Maksudnya bacaan dia ni kat sini ni lain lah. Okay. But basically even though the concentration are not equal but the value of the equilibrium is equal. Dia akan sama saja. Proportion dia. Ini, ini. Whether the reaction start with N2O4 or NO2 at equilibrium all substances will have constant proportion. Meaning that ni dia dah start ni maksudnya proportion dia mesti sama sama tu untuk dapatkan yang dia balance apa constant of the equilibrium tu lah start constant je bacaan tu dia akan dapat waktu yang sama okey tu maksud dia tak kisah nak baca dari kiri atau dari kanan okey so for checkpoint number one, i think ni kita boleh lah discuss sama, -sama je okey state the characteristics of a system at equilibrium okey apa karakteristik untuk dia achieve equilibrium, I think this one ada dalam notes je lah. Okay, so actually, benda paling penting is the rate forward is equals to rate reverse. Okay, this is the main important, main important thing lah. Okay, and then the second one, the concentration of reactant and products remain unchanged. Okay, rate rate forward, rate reverse sama, but concentration remain unchanged and not necessarily equal. Tak semestinya sama. Okay, and the equilibrium can be achieved either from reactants or product according to yang saya tunjuk kat sini tadi lah. Okay, dia boleh achieve dia dari mana-mana. Belah kiri boleh, dari kanan, belah kanan pun boleh eh. Okay, any questions so far? Ber berkenaan ni baru konsep je eh. I, I, uh, saya, tak, saya tak ingat, rasa dia kat sekolah tak ada belajarkan ni? Betul tak? Tak ada. Tak ada eh, tak, okay. Tak ada. But I think um, you clear lah eh. Sebab saya memang I teringat chapter ni you tak belajar lagi. Tapi it's not that difficult lah kalau you boleh follow. Okay. Dia masih ikut konsep yang konsep yang you boleh faham lah. Saya tak tahu kenapa dia ni suka bergerak sendiri. Saya punya slide ni. Okay. Hari ni dia macam macam gila sikit. Okay. So tadi 2.1. Sekejap eh, sekarang kau apa? Okay ada masa lagi. Okay. Now we move to 2.2, equilibrium constant. Okay. Dia macam kinetics juga, kita ada rate constant kan. Ah, so here equilibrium pun kita ada equilibrium constant. It just that uh, constant dia still K tapi K dia K huruf besar and kalau you type typing eh, dia mesti uh, italic. And then Okay, so at the end of this subtopic, you should be able to write equilibrium constant K in terms of concentration, molar concentration. So Kc, Kc minus C for concentration or pressure, partial pressure, Kp. Okay, for homogeneous and heterogeneous system. Okay, and then at the end of this subtopic, you should be able to explain the magnitude of Kc or Kp, arah dia ke mana, to the relative amounts of reactants and product present in an equilibrium mixture. And then... You should be able to interconvert between KC and KP. Bila ada cerita pasal interconvert ni maksudnya mesti ada calculation lah kat sini. Ada formula ya. Eh? Okay. And then calculate the new KC or KP when the chemical equation changes. Okay again bila calculation lah. Okay. So first equilibrium constant KC. Okay ni pun terlupa nak italic eh. Okay. It's a numerical value. Value value lah eh. Okay. Obtain from equilibrium concentration. Okay. It's consider generalized reaction at equilibrium. Okay. Contoh lah. You tengok kat sini. This is the equation. AA plus BB produce CC plus DD eh. So the equilibrium expression for this reaction you boleh letak as KC is equals to concentration of product to the power of X. Okay. Over concentration of reactant to the power of Y. So, it is actually C perbawa of C, D, D over A, A, B, B. Macam tu je. Okay. Remember, this one, why uh, uh, you boleh ambil sahaja dia punya, like order of fraction lah kan. The C, the small c, small d, A, B ni, you can basically take uh, from the coefficient. Okay. Because basically for equilibrium punya... Equation normally itu adalah um, Elementary Reaction Kalau you belajar dekat chapter 1 lah Ingat tak kalau you belajar chapter 1 Elementary reaction you boleh ambil Coefficient tu as dia punya uh, Power Tahu tak order dia Kalau equation biasa uh, Macam straight away general equation You tak boleh ambil kan you kena Tulis M dengan N so you kena cari Dulu uh, based, uh, based on Uh, a few methods lah yang sesuai. Uh, kalau for equilibrium kalau chapter 2 ni kita ambil je. Okay. So ambil tu sebenarnya kalau ikut lah you kaji balik sebenarnya kalau you buka buku actually uh, dia related juga dengan elementary step lah. Okay. So here product over return. Okay. Sebelum ni kalau you perasan dalam kinetics kita ambil product eh sorry kita ambil return saja betul tak? K kan? Uh, relate dengan reactant saja, But here because it is uh, Reversible reaction So product of reactant Okay So Kc is temperature dependent Okay dia bergantung pada temperature ya eh? So different temperature will be given Different uh, value of Kc lah Okay so that's why I always specify temperature When Kc is quoted So here Means that Square bracket ni adalah uh, Concentration lah Okay kalau EQ kat sini Maksud dia equilibrium ya eh? Okay. Contoh eh. Uh, let's say we have forward and reverse reaction. Uh, ni contoh kalau dia perasan, dia asingkan. This is reversible and then dia pecahkan. This is forward, this is reverse. Okay. Benda yang samalah kan, forward and reverse. Okay, we know that you have learned previously uh, the rate forward. Again, saya cakap tadi this is elementary step kan. So, kita boleh ambil dia punya coefficient as dia punya order of fraction. So here the rate forward, ini sebab forward kan. So rate is equals to K, F ni adalah forward to the this concentration, right? Okay, however for the reverse reaction the rate K, R, R ni K reverse lah. Um, times NO2 to the power of 2 here. Okay, so at equilibrium, tadi you dah dapat dua kan? Dia dapat dua ni, you asing kan? at equilibrium rate forward we know that rate forward is equals to rate reverse okay so you samakan rate ni you samakan rate ni number 1 and number 2 so number 1 is equals to number 2 samakan okay so bila you samakan you akan dapatlah macam ni like this okay k forward and 204 is equals to k reverse and o2 square okay and then rewriting Okay, where K forward over K reverse is equals to NO2 square Okay, of 2 over N2O4 Where here, okay, the ratio of the rate constant forward and reverse Basically, ini adalah K at equilibrium Where K at equilibrium bila kita cari untuk concentration Itu adalah KC lah Okay So, that's why, ini sebenarnya benda ni tunjuk Actually mana datangnya yang awak belajar ni, ni ni Misal dah kita keluarkan formula dulu kan. Basically penerangan ni macam ni you dapat KC is equal to product of a return. Basically you dapat sebenarnya daripada sini. That's why saya cakap chapter 2 dia ada juga related with chapter 1. Dia related tu dengan bahagian part yang elementary reaction tu. Bahagian reaction mechanism tu lah. Ada kaitan lah sikit sebab kat situ kita melibatkan bila kita boleh ambil um, apa namanya, coefficient tu as dia punya order of reaction. Okay, cuma kita tak akan tanya normally macam you kena pecah macam ni rate forward, rate reverse dapatkan ni bahagi tak ada. Kita selalu selalu kita nak terus you dapatkan this one, value of this one. Okay, cuma kita nak tunjuk macam ni kat sini macam mana kita dapat benda ni sebenarnya, product over return eh. Okay, so that's why you dapat kat sini, kat sini ni and tu kan product over return. where well, it is a KC lah, concentration at equilibrium. So that's why K equilibrium is equals to KC for concentration lah Sebab lepas ni you akan belajar pressure pula Okay So tak perlulah you nak buat KEQ Normally kita tahu kalau concentration kita terus letak KC Okay ha, So kita ada juga KP Sebenarnya sama je case dia Yang penting at equilibrium Well let's say <coughs> you ada equation kan So dia still juga sama Cuma kita tukar KC kita jadikan dia KP Okay, so bila dapat KP, so product of a rectum, now kalau perasan, concentration macam ni kita punya writing, kita buat square bracket, right? Okay, so for pressure, you jangan buat square bracket, eh? square bracket is for uh, concentration. So for pressure, you put as P. Kita tahulah P tu adalah pressure. Pressure for C to the power of C. So ini product kan? Yang bawah ni adalah rectangle Product of a juga. Just tukar kat sini je. Dengan yang ni lah, you instead of concentration, you akan tukar jadi P. Okay? So sama juga at equilibrium. Basically, K equilibrium is equals to KP. So normally kita tak tulis lah benda ni. Kita tulis ini ni sahaja. Okay boleh lah. Ha? Eh? Clear lah. Ha? Eh? Okay. So itu untuk KCKP. So you have learned homogeneous and also heterogeneous kan? So what is homogeneous? Homogeneous tu again, again and again I repeat balik. Homogeneous is bila you mix kan dia uh, with the same face. Face dia sama. Our physical state dia sama. Okay. So here homogeneous reaction all reactants and products are in the same phase Hanya kalau gas, semua gas. Okay, contoh kat sini, production of ammonia. Okay, so we have KC, remember kalau dia gas, dia boleh dapatkan concentration of gas juga kan. So we, you can find KC and also KP. Cuma cara penulisan, product over rectum lah. Product NH3, coefficients here, 2 over rectum. Okay, kalau P, you tukarlah instead of square bracket, you tukar dia jadi P lah. So for pressure eh, product over rectum juga. Okay, how about for heterogeneous? We know that heterogeneous reaction, you have more than one phase exist in the reaction mixture kan? Campur lah. Campur macam-macam kan? So in this case, contoh dia, okay, uh, Na NaHCO3, okay, sodium bicarbonate is solid, okay, then the the produce sodium carbonate, water and CO2, different phase. Now the Kc and Kp, if you look at this, we know that the equation is product over reactant. But here for heterogeneous, You nampak tak jawapan dia lain? KC is only They take part apa? CO2 and also H2O sahaja. <coughs> Even you tengok KC, KP pun sama. KP pun dia cuma ambil H2O and also CO2. Dia tak ambil this one, dia tak ambil this one. Solid dia tak ambil. How about the second equation? Okay, we have aqueous, liquid, aqueous, aqueous. Tak ada solid pun. Okay, in this case, KC is product of a reactant. Okay, now if you look at this, okay, dia ambil yang ni. Dia ambil H2O plus Dia ambil N ni Liquid dia tak ambil Okay And how about KP? Bukan lupa letak eh Memang tak ada Why? KP is for gas right? Ada gas ke kat sini? Tak ada So that's why tak ada KP kat sini Clear? Okay now persoalan dia Why solid and liquid Dia tak ambil dalam expression Okay So look at this For any pure liquid, pure liquid and pure solid at constant temperature, the concentration is constant Okay, so therefore the concentration of pure solid and pure liquids are not included in the equilibrium expression K Okay, uh, menjawablah soalan tadi Kenapa pure liquid and pure solid tak masuk dalam K expression? Nampak? You tengok KC, you tengok KP, tak ada S, tak ada S. You tengok ni pun liquid pun tak ada. Okay. So dia tak masuk eh. So contoh kat sini tadilah KC dia cuma ambil this, kita tahu KC is product of a rectum. Okay. Still product of a rectum. Okay. Product, product but dia tak ambil kan. Yang ni pun tak ambil. So that's why so, jawapan dia KC is equal to so, H2O darab dengan CO2. Even kalau you nak cari KP pun sama juga. So dia akan jadi PH2O darab dengan P CO2. Okay. So why tadi kenapa dia constant tu? If you look at this example, contohlah we have solid sodium bicarbonate ni kan, one mole. Okay. With this volume, so you kira, okay, dia cube kat sini kan, you dapat this concentration. If you increase the mole, okay, meaning that kalau you increase the mole, so automatically the volume kat sini pun akan increase kan sebab this is solid. So that's why concentration also will remain constant. Concentration dia sama. So that's why in this case, uh, heterogeneous, a heterogeneous system you kena berhati-hati ya. Eh? Pure solid and pure liquid will not in, uh, included in the uh, K expression. Okay, so that's why physical state again is very important in this topic. Okay, so let's try this checkpoint. Cuba, cuba jawab sikit. Kita nak dua-dua. For ada empat empat soalan ni kan? Cuba try buat untuk KC and KP for A, B, C and D. Nanti kita check jawapan. I bagi you two minutes. Cuba jawab dulu ya. <coughs> Dah <coughs> ke? okay, boleh check jawapan eh. For A, KC, product of return, right? Okay, jap Patah balik eh. Now kita tengok dulu lah. So, you dapat ni, you take dulu. Okay, this is gas, gas, gas. Maksudnya tiga-tiga boleh ambil. For KC and also for KP. How about B? Gas, solid, pangkas siap-siap. Ni okay, pangkas lagi. Okay. C, liquid eh. Pangkar. Ni ada, ni boleh. This is pangkar eh. Sekejap. Hmm. Padam ni. Mengganggu lah. Okay, ni boleh. Okay, D, Eh uh, aqueous. Okay, aqueous okay, okay, solid tak okay. Tapi aqueous is only okay for KC. Remember? KP tak boleh lah sebab dia aqueous eh. Tak ada gas kat sini. But for Kalau KC Boleh ambil untuk gas Okay So you tengok A Product over reactant Boleh ambil semualah Product over Reactant eh So KP remember Make sure Dia mesti P Ada P kat situ eh Dia bukan Concentration square bracket Okay And then B tadi Product over reactant Now You punya reactant Eh sorry Saya salah tengok Product over reactant Maksudnya CO2 Terdapat of 2 Over CO terdapat of 2 ini eh. This is Casey So this is, oh okay. Jawab jawapan ni. This was supposedly here. Eh, betul tak? Betul kan? Okay, this is here. Okay eh. Sorry ada pembetulan sikit kat sini eh. So hopefully samalah dengan you all eh. Ni ada ada. Oh ni pun rupanya. Sekejap. Sekejap. Ada lari lah kat sini. tak perasan. Ni macam ni kan? Okey. macam ni eh. Okey. Uh, yang suka bracket ni okey kan. Okey. How about C? C product tak ada langsung, the reactant ada. Satu kat sini. Okey, kalau produk tak ada, okey, kita jadikan dia one over lah. So that's why kat sini jadi one over. One over concentration to the power of 6. Kalau KP 1 over P pressure Cl2 to the power of 6. Okay and then for D uh, Ni one over uh, Tadi yang C one over uh, Rectan Yang ni product over Rectan dia satu lah sebab tak ada Right okay So here is KC sahaja Sebab dia aqueous ya yeah? So that's why dia PB2 plus Darab dengan CL minus Here So KP because of KP tak adalah because of dia tak ada gas kat sini Okay, boleh eh? Clear eh? So this is the answer for checkpoint 2. Ada apa-apa nak, nak, tanya? Hmm. Yes. Yeah. Uh, yang A okay. tu kan? Eh? Produk dia 2NO plus BR2. Oh ya, yeah, 2NO plus B. okay. BR dia satu saja. Okay. Banyak betul tapi error ni. Okay, sini BR2 lah. To the power of, to the power of one. Okay, sorry. Thank you bagi tahu saya tak perasan tadi. So dia betul lah kan? NOBR di dua. NO oh, okay. NO tu to the power of two. Banyak betul tapi error ni. Ni dua. Betul? Jadi 2 dua. Betul ke? Okay betul eh? So yang lain okay eh? Okay. Sekejap eh. Okay. Kita masuk sikit je lah dulu lah kat sini eh. So bila kita let's say tadi you baru belajar expression je dulu eh. So you boleh kira lah daripada situ kan bila kita kata ada concentration atau pressure you boleh kira. Okay contoh dia kat sini for calculation eh. Contoh methanol is produced okay so this is the equation dia kata add an equilibrium mixture in a two liter vessel. So dalam bekas tu okay size dia two liter lah okay is found to contain 0.0460 mol of uh, methanol and then dah bagilah mol okay mol for CO and then 0.302 mol for hydrogen at this temperature calculate kc okay so dapat soalan macam ni first thing first is you come out dulu dengan expression dia so we know that okay jap dia ada question ah ha, question dah ada kan um, you just uh, apa uh, a glance lah tengok Balance tak? Okay dah balance So you keluarkan KC expression Product over reactant Semua gas kan? So tak ada masalah lah Keluarkan semua And then because of here Dia bagi adalah mol Right? So this is mol Boleh cari concentration tak? Boleh lah Sebab ada volume kan? You bahagikan lah Okay? This mol over 2 liter vessel. So sebab Dia dalam bekas yang sama kan? So volume dia, volume dia samalah So ni dah simplify lah. It, this one is actually the concentration after you dah kira. Okay. Semua ni. So you masukkan after mole over volume you masukkan and then you dapat lah value of KC. Here KC is unitless. Okay. Tak perlu yang letak unit um, apa molar pula ke apa takde. Tak payah sebab dia unitless lah constant ni. Okay, dia tak sama macam unit of rate constant you belajar chapter 1 eh Ah, uh, In this case, Kc ke Kp is unitless Okay, boleh eh So I think um, I stop lah kat sini You boleh try buat this checkpoint Okay, and then checkpoint 3, checkpoint 4 Ah, uh, Boleh lah buat dulu checkpoint 3 and checkpoint 4 Besok kita discuss Ada apa-apa tak sebelum kita stop? Ada apa-apa nak tanya? So far okay eh? Okay madam. Okay. So uh, kita akan continue lah uh, besok. Okay. So I think with that I end our session today with Tasbih Kafarah and Suratul Asr. Okay, thank you everyone. Thank you, madam. Thank you madam. you madam. Welcome. Thank you madam. Welcome. Uh, thank you,